Tha biadh gar toirt còmhla. Fàileadh rudeigin air an stòbh, poit cofaidh, do sheòladh mu thimcheall a' bhùird. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh reasabaidhean a tha a' toirt toileachas dhut agus a bhiodh furasta dhut fhèin cuideachd. Thig a-steach còmhla rium. Ma tha thu airson toileachas a sgaoileadh, tha an dearbh recipe agam dhut le car sònraichte. Seo tiramisu maide is sùbh-làir. Tha seo cho brèagha nach eil thu fiù 's airson ithe. A' chiad rud a nì mi, mus tèid sinn a-null chun an stòbh, tha mi a' dol a chur am bàrr a-steach gu bobhla a' mhixer, mar sin. Is tha sinn a' dol a mheasgachadh seo ri chèile. Cumaibh ort a' measgachadh seo gus am bi soft peaks agad. Seo a-nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' coimhead glè mhath, bheir sinn sùil, tha mi toilichte leis sin. Airson am pàirt seo, tha mi a' cleachdadh bobhla a tha ceart gu leòr le teas, leis gu bheil mi a' dol a bhith a' dol a-null chun an stòbh, agus tha mi a' dol a bhriseadh sia uighean, ach chan eil sinn ag iarraidh an uigh gu lèir idir, tha sinn dìreach ag iarraidh na buidheagan. Agus an fhear mu dheireadh, a-steach leis. Còmhla ri na buidheagan, tha siùcar àbhaisteach agam. Sin a-steach. Agus spàin bheag salainn. 'S e sin uile 's a tha sinn a' feumachadh, so thèid sinn a-null leis a' whisk againn chun an stòbh. Tha mi a' dol a mheasgachadh a h-uile càil a tha seo ri chèile. Agus tha sinn ag iarraidh gum tòisich an siùcar a leaghadh. Fàsaidh na h-uighean fada nas aotruime agus bidh iad nas soilleire cuideachd. Tha thu a' faicinn gu bheil e a' tòiseachadh a' fàs nas soilleire mar-thà. Nì sinn beagan super speed whisking. Tha sin a-nis a' coimhead deiseil dhòmhsa, tha mi a' smaoineachadh. Mar sin, thèid sinn air ais a-null leis. Seo son am pìos spòrsail a bhith a' tòiseachadh a' cur a h-uile càil ri chèile. Is mar sin, tha mi a' dol a chur am mascarpone againn a-steach, pìos beag an toiseach. Tha mi air seo a mheasgachadh beagan mar-thà, gus am bi e beagan whipped a' faireachdainn. Seo a-nis. Is measgaichidh mi sin a-steach. Chòrr ann. Is tha sinn ag iarraidh gun tèid an sòs sùbh-làir againn a-steach cuideachd. Rinn mi seo na bu tràithe, dìreach a bhith ga theasachadh le siùcar agus beagan bùrn air an stòbh. Mar sin, thèid sin a-steach. Seall an dath àlainn a th' air. A-nis. Agus tha sinn ag iarraidh beagan vanilla a dhol ann cuideachd, so steall math dhe sin. Dìreach airson beagan blas. Tha sinn ag iarraidh gum bi a h-uile càil air a mheasgachadh ri chèile, 's nach eil pìosan beag air fhàgail. Seo a-nis a' coimhead deiseil airson am bàrr. Tha sinn dìreach ag iarraidh spàin bheag an toiseach. Agus tha sinn a' dol a chur beagan de secret ingredient ann. Seo beagan dath pinc. Chan eil sinn ag iarraidh cus dhe seo ge-tà. Dìreach steall bheag. Feumaidh tu bhith gu math faiceallach leis sin. Agus measgaichidh sinn sin ri chèile. Is chì sinn a bheil sinn a' feumachadh beagan a bharrachd. Thèid seo cho brèagha leis an dath uaine bhon a' mhaide. Wow, tha sin a' coimhead snog! Cuiridh mi spàin no dhà eile a-steach. Is airson an fheadhainn seo, tha sinn ag iarraidh gum pasg sinn am bàrr seo a-steach gus an cùm sinn am faireachdainn aotrom a th' aig am bàrr. Tha seo gu bhith cho math. Tha mi cho toilichte leis seo. Tha mi a' smaoineachadh dìreach leis gu bheil e pinc. Feumaidh tu bhith gu math foighidneach nuair a tha thu a' pasgadh, 's chan eil mi fhìn uabhasach math air a bhith foighidneach. Ach bidh mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' faicinn an àireamh ochd anns a' bhobhla nuair a tha mi a' pasgadh. Tha na làmhan agam a' tòiseachadh a' fàs rudeigin goirt. Fàgaidh mi sin airson treiseag bheag agus faodaidh sinn measgachadh am maide againn. Airson am maide, tha sinn dìreach a' dol a chur spàin bheag a-steach dhan a' bhobhla. Is 'S dòcha gun dèan mi beagan a bharrachd leis gu bheil mi gu math dèidheil air a' bhlas. Agus tha bùrn goileach agam an seo. Is cuiridh mi beagan a-steach an sin. Agus tha sinn dìreach ag iarraidh gum bi seòrsa de paste againn. Agus 's e whisk sònraichte a tha seo airson a bhith a' measgachadh matcha. Is mar sin, 's e seo an rud a dh'fheumas tu. A-nis. Nach mi a bha a' faireachdainn brave an-diugh le t-shirt geal ag obair le stuth uaine agus pinc. Seo a-nis, tha mi a' smaoineachadh gum bi sin gu leòr. So mar sin, tha mi a' dol a thoirt spàin dha seo, is cuiridh mi seo aig bonn gach glainne. Mar sin. A-nis. Agus air muin sin, tha sinn a' dol a dh'fhaighinn corrag sponge agus thèid sin a-steach dhan a' mhatcha. Tha sinn ag iarraidh gum bris sinn sin na leth. Mar sin. Seo a-nis. A-nis tha sinn deiseil airson layer pinc eile. A-nis. Dìreach far tana, dìreach gus an nì e dearg-mhullach an sponge, dìreach mar sin. Tha sinn fhathast ag iarraidh a bhith a' faicinn na h-oirean le pìosan uaine ge-tà. A-nis, nach eil sin a' coimhead sònraichte? Seo an fhear mu dheireadh airson seo. Is an uair sin bidh beagan pinc air a' mhullach dìreach airson falach na corragan sponge. Abair mìlsean a tha seo. Is dìreach airson beagan a bharrachd tha mi a' dol a chur matcha air a' mhullach. Ò, tha sin a' coimhead cho math. Agus am pìos as cudromaiche a-nis, taste test. So tha mi ag iarraidh pìos leis a h-uile layer. Ò. Tha sin àlainn. Tha mise a' dol a chur crìoch air seo ann am fois.